aro nambata health care system-ko tarina man·gen. Dingtang dingtang an·chingni manpower-ko an·ching maike bariatna man·gen. Maidake an·ching iarangna an·ching training-rangko on·dapna man·gen. Maidake an·ching PHC, CHC-rangko upgrade ka·na man·gen. Da·alo health ia government-na number one priority-ni aganoba gualani dongjaenga. Education aro health ian ge·gni social sector da·alo Meghalaya government-na namen gamchata. Unigimin ia miksonganio aro ia policy-o pangchake da·alo ia PHC-koba chinga upgrade ka·aha aro iani kamrangkoba bang·gija somoini gisepon chinga construction-ni kamrangkoba a·bachengatgen. Unigimin changsatai anga a·a nokgipako Batabari area aro wilwilao donggipa pilak public-rangko anga dingtangmancha mitela aro mongsongbate na·simangni MLA jean ia bilsisani gisepon ia dal·begipa development-ko na·simangna ra·bae on·ahachim, bikoba anga dingtangmancha mitela. An·chingni health minister, jean da·alo an·ching baksa dongja, indiba bia da·o Shillongo, indiba biaba re·bana sikachim, indiba chol jokjani gimin bia re·bana man·jaha. Indiba ia cholko ra·e anga dingtangmancha an·chingni health minister Pa James K Sangmakoba anga gisik ka·tong gimikchi mitelna sika. Maina bini gisik nange department-o name rake kam ka·ani a·sel da·alo ia project-ko chinga ia short time-on sanction ka·atemung da·alo ia foundation stone-ko chinga songna man·enga. Unigimin Health Minister Mr. James K Sangmakoba anga gisik ka·tong gimikchi anga mitelna sika. Una agreba da·alo ia program-o ia PHC-ni foundation stone-ko songan baksa Meghalaya government-ni dal·begipa ia program, chong·motan progress program-ko da·alo chinga veterinary department-ni through da·alo iano implement ka·na sienga. Ia department-ni ia progress program-ko dakani miksonganira namen simple ong·a. Maina an·chingni area-ode, hill area-o wak be·enkoba, matchu be·enkoba, do·o be·enkoba an·ching cha·enga. Plain area-o dingtang dingtang an·chingni community-ni manderang donga. Mongsongbate do·bok, an·chingni do·o, matchu iarangko bisong cha·enga. Indiba Meghalaya-o da·alo ia be·enrangko manderang cha·oba, iani demand dongoba, an·chingo iani production dongjaenga, chu·ongjaenga. Da·alo jekai wak be·en, Meghalaya-o komioba, bilsio Meghalayani public 630 crore-ni wak be·enrangko bree cha·enga. 630 crore bilsio. Indiba ia demand-na ba ia 630 crore-ni demand-ko, ia demand-oni 50% chong·motan 315 crore-ni wak be·enko an·ching gipin state-rangoniko bree ra·baenga. Haryananiko, Punjabniko, Andhra Pradeshniko, Biharniko. Indake an·ching dingtang dingtang gipin state, gipin a·dokrangna tangkarangko game, an·ching ia wak be·enrangko, wakko bree ra·baeming, an·chingni manderangna an·ching palenga. Uni ortode, demand chu·onga, indiba supply dongja, production chu·ongja. Unigimin, ia progress program-ni miksonganiara, je wakrangkon, do·orangkon chinga gipin state-rangoniko bree ra·baengachim, tangkarangko gamengachim, ia tangka paisarangko gipin state-rangna on·ana bate, an·ching an·chingni manderangnan ia bosturangko, ia wakko, do·orangko jilna an·ching cholko on·e, ia demand-ko ba supply-ko an·ching bariatna an·ching kam ka·na man·ode, iani namgniko na·simang public-rang man·gen. Ia 315 crore-ni wak be·enko jekon an·ching breengachim, ia tangka paisarangko an·ching Haryana, Punjabni manderangna on·gija, iako an·ching an·chingni manderangnan on·na man·gen. Unigimin ia namen simple Simple formula ong·a. Aro ia demand dongani gimin, ia supply-ko chu·sokatna, production-ko chu·sokatna, chu·onga gita, jedakode an·chingni Garo Hills-on, an·chingni Meghalaya-on, an·chingni nanga gita, an·ching wak be·en, ba wak ba matchu ba do·o ba na·tokko an·ching produce ka·na man·gen. Ia miksonganio da·alo chinga ia Progress program-ko chinga ong·atenga. Unigimin ia chinga dingtang dingtang biapo manderangni bewalni kri, chinga badiaba biapo wakrangko sualenga. Je biaprangon wakrangko cha·ja manderang, iarango chinga do·bokrangko sualgen, gotri, uan apsan dake je biapo do·bokkoba cha·ja, wakkoba cha·ja, chinga do·orangko on·enga, matchurangko on·gen. Unigimin dingtang dingtang bosturangko chinga wak, do·o, na·tok, do·bok, iako area wise nigrikeming manderangni cha·ani bewalni kri chinga manderangna iako dakchaka gita chinga on·atgen aro iachin manderangnaba dingtangmancha janggi tangani cholba ong·gen ine chinga bebe ra·a. Unigimin ia bosturangko jeko na·simang man·anggen, iako na·simang name jakkalbo, simsake na·simang nirokbo, jedakode iani biteko na·simangni nokdangni manderang iani biteko man·gen. Aro anga ma·sia da·alo ia scheme-ko pilak manderangan man·na sika. Indiba chinga gimikna chinga tikatna man·jaenga. Maina government-ni kamrang bang·a. Wak matchu aro do·orangko sualani kamsan ong·ja government-ni. Chinga government employee-rangni dormarangkoba on·na nanga. Rama jal·angrangkoba tarina nanga. Chinga Focus aro Focus Plus-ni through-ba chinga ge·e game cha·giparangnaba chinga tangka paisarangko on·na nanga. Skul nokrangkoba rikna nanga. Wak matchu do·okoba sualna nanga. Unigimin chinga gimiknan ia benefit-ko on·na sikachim apsan somoion. Indiba budget-ni kri chinga ka·sinsin iko chinga bilsiantian chinga iko ong·atgen. Aro bilsio changsasan ong·ja, man·a ong·ode changgni, changgittam, changbrirang chinga ia bosturangko chinga sualgen. Unigimin da·al man·jaoba ambin salode man·telaigen. Maina iko chinga pilak an·chingni manderangna, kangal cholgrirangna, songadamo donggipa manderangna iarangko chinga kragitan on·na miksongenga. Indiba da·al man·jaoba na·simang duk ong·panabe, changsaode na·simangba man·gen, mikkangchango chinga aro iko dal·bate chinga dakna chanchienga. Maina ia dakgipa program-ko changsaba gipin government-rang dakkuja. Unigimin iarangko chinga da·o name da·o plan ka·na nangkugen. Indiba chinga da·o ka·sinsin chinga a·bachengatenga. Aro man·a dipet chinga pilak an·chingni manderangna aro beneficiary-rangna ia do·oming, wakming aro dingtang dingtang bosturangko chinga sualna chinga miksongenga. Una agreba anga namen kusi ong·a. Election-ni somoio anga Batabari songon camp ka·achim, na·simang sakantin uia. Unigimin Batabari songde namen angnade special ong·a. Anga Batabari area-ni manderangkoba anga mitela. Angni nokni malikkoba angade mitela. Maina bia election-ni somoio bini noko dongna angna cholko on·aha. Unigimin anga election-ni somoioba anga aganachim maiba anga boksisko election ja·mano na·simangni nangani kri anga on·gen. Dal·gipa government-ni scheme-kode anga on·aigen. Indiba unbaksa angni Chief Minister scheme-oniko anga maikoba Batabari area-na anga on·atgen. Unigimin anga kusi ong·a. Ia community hall-ko lak 15 ba lak 16-ni community hall-ko anga sanction ka·ahachim. Ia kamrangba da·alo matchotaha. Indiba iako chinga oprakna aro inaugurate ka·na anga cholko man·jaenga maina somoirang bang·ja. Indiba da·o officially anga ia stage-onin anga officially ia Batabari Community Hall-koba anga inaugurate ka·na kusi ong·a. Physically ambino an·chingni MLA, na·simangni MLA, bia re·baeming, bia program-ko ong·ateming, bia angni palo, bia community hall-ko bia oprake donanggen physically, indiba da·o officially-de, ian anga an·tangan, da·o ia stage-onin, anga ia an·chingni Chief Minister's Special Development Fund-oni man·gipa lak 15-ni community hall-ko anga officially inaugurate ka·na sika aro public-rangna anga dedicate ka·na sika. Una agreba ripengrang da·alo Rajabala area-ni hill area-rango mongsongbate bang·bata gittimrangona, area-rangona rama jal·angrang chu·ongja. Aro iarangkoba MLA ang baksa namen detail-o bia golpojok. Bang·a scheme-rangko bia submit ka·aha. Aro ia scheme-ni total amount crore 35-rang ong·enga. Iano dingtang dingtang ramarang donga, anga da·alo list dongja angni jako. Deba maximum Batabari area aro nang·ni hill area-ni maximum road-rangko bia ia scheme-o bia napataha. Unaba anga dingtangmancha an·chingni MLA-koba anga mitela sika. Aro iarangoniba da·o 50% proposal-rangko tariming department chingna submit ka·jok. Ia 50%-ko anga already sanction ka·aha. Aro 50%-ko jensalo PWD department survey-rangko ka·eming proposal-rangko chingna submit ka·atgen. Uani kri, an·chingni MLA-ni demand-ni kri, aro public-ni nangnikani kri, ia ramarangkoba chinga ta·raken chinga sanction ka·atgen. Aro da·si bang·gipa rama maichim, mama, chini? Batabari to? Ha? Batabari, Sirakandi. Via Gwalgaon. Ia ramanaba crore 8-ni project-ko MLA angna submit ka·jok, unigimin ia ramarangkoba chinga da·alo sanction ka·ataha ine anga aganna kusi ong·a. Unigimin anga detail-rangko da·alo, gimik project-ni detail-rangko da·alo aganna man·jawa, somoirang dongja. Indiba anga ikosan aganaigen last-o, na·simangni MLA namen bia gisik nange kam ka·enga, somoirang bang·e man·jaoba, ia bilsisani gisepon, bia je kamrangko gipin MLA-rang bilsi bongaoba ka·angna man·jaha. Ia dakgipa kamrangko da·alo bia ta·rake experience ong·anigimin, government-ni kamrangko ma·sianigimin, aro mongsongbate public-na ka·saanigimin, da·alo bia ta·raken bia da·alo kamrangko ka·enga, aro government-ni side-oniba chu·gimik chinga support-rangko on·enga. Deputy Chief Minister-ba PWD in charge, ramarangko kragitan da·alo maximum road-rangko Rajabala area-na chinga sanction ka·atjok. Uan apsan dake dingtang dingtang development-rang, jekai an·chingni PHC aro dingtang dingtang development-rangkoba anga angni level-oniko anga sanction ka·atenga. Unigimin changsatai anga MLA-ko bini rakbee ia area-ni manderangna ia bilsisani gisepo kamko ka·anina anga biko gisik ka·tong gimikchi anga mitela. Changsatai an·chingni pilak member-rangko aro an·chingni public-koba ia nambegipa program-ona re·baanina anga na·simang sakantikon mitela. Ia program-ni ja·mano Bhaitbario dal·begipa Focus aro Focus Plus-ni program-ba ong·gen. Ia Focus aro Focus Plus-ni gimin anga detail-o da·alo aganangjawaha, maina somoirang bang·ja. Anga iko Bhaitbarion angni speech-o anga talatgen. Indiba na·simang sakantin uia Focus aro Focus Plus-ni through chinga dingtang dingtang an·chingni producer group-ni member-rangna chinga 5000, 5000 dake chinga bank account-rango chipatenga. 5000-ko group-ni account-o aro 5000-ko member-rangni personal account-o chinga tangka paisarangko chinga chipatenga. Unigimin ia Focus aro Focus Plus-ni benefit-koba na·simang sakantian ra·pabo ine anga na·simang sakantikon anga mol·molna sika. Indiba anga iani bidingo mingsa minggni point-rangko anga taldapatna sikenga. Skanggipade, ia scheme-ko nokdang ge·sao member saksanasan chinga on·na man·aigen. Gimikde double triple-de iana apply ka·na man·jawa. Gnigipa, ia 5000 man·gipa tangka paisade loan-ni tangka ong·ja. Unigimin na·simang iako chotpilna nangjawa. Iade na·simangna ka·sae ia NPP led government, an·chingni kangal cholgrirangna, an·chingni ge·e game cha·giparangna ia tangka paisarangko chinga indensa on·enga. Indiba iako na·simang name aro simsake na·simang jakkalbo. Gittamgipa, ia program-ko chinga bilsi antian ong·atna miksongenga. Unigimin ia bilsisan ong·ja, indiba mikkang bilsiba na·simang group-ni account-o per benefit 5000 man·gen, per beneficiary 5000 man·gen, aro personal account-o 5000-ko man·gen. Unigimin ia program-ko chinga bilsi antian chinga mikkangchiba public-ni ka·saachi chinga government-ko changsatai chinga chalaina aro rikna chinga cholko man·pila ong·ode, chinga ia FOCUS aro FOCUS program-ko chinga continue ka·angkugen. Unigimin ian bilsiantian ia program-ko chinga ong·atna miksongenga. Unigimin anga bang·e somaiko ra·na sikjaenga. Iani ja·mano Baitbario dal·begipa FOCUS aro FOCUS Plus-ni program donga. Changsatai, na·simang sakantikon ia nambegipa program-o re·baeming bakko ra·anina, anga gisik ka·tong gimikchi na·simang sakantikon mitela. An·chingni a·a nokgipakoba changsatai ia nambegipa biaprangko an·chingni public-ni namgnina, public-na benefit-ko ra·bana, ia a·arangko on·anina nokgipakoba anga, a·a nokgipakoba anga dingtangmancha anga mitelna sika, aro bon·chote an·chingni MLA sahibkoba bini nambee aro gisik nange area-ni manderang